Katanya cuacanya jelek, emang iya. Lagi musim baratan tapi kekeh mau mancing. Barat bro. Wih, ini dia kenalin teman saya, Mas Anggi namanya. Keturunan kelahiran Purworejo. Tahun kelahirannya 1992, wafatnya tahu kapan? Santai Mas Bro. Persiapkan dulu Mas berhentinya Mas. Dan sekali lagi kalau ada yang mau mancing atau ikut mancing ke tengah atau booking perahu, tinggal masuk aja di kolom komentar di bawah, nanti saya respon. Sewa perahunya berkisar antara 1,5 juta per satu malam, atau bisa juga satu hari semalam, pokoknya dijamin kos. Strike pertama ikan layur Mas Bro, mantap lah, layur juga. Oh, sampo, yo, pepelampikan. Yang ilus. Angkat dah, belum lah. Set. Nah, keren ya. Orang keke tuh. Petinggi orang gitu. Tuh make jujur. Ini esot ya. Ya hampa. Orang keke. Wih, mana pengurutan berapa? Ya, ya Allah. Luka. Oh, itu kalah. Đây là một cái sổ. Itu dewek kah, itu nang dewek kah. Baik. Wes, mantap. Mantap, Mas Bro. Mantap. Wah, trek. Mantap. Mantap. Mantap, Mas Bro. Mantap. Mantap. Wes, mantap.
Strike mas bro. Mantap. Mantap mas bro, mantap. Belum ada strike lagi, tapi air udah mulai membaik. Nih si mas yang satu lagi pusing katanya, belum mau mancing lagi. Mas, say hi dulu mas. Lambaikan tangan kalau gak kuat. Tidak terasa sunrise pun mulai datang. Jadi tandanya malam sudah berlalu dan kami pun harus puas menunggu berangkat. Saatnya kita pulang mas bro.